Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna las roha inangamang marsaor di parmingguota di bagasa tikyo laos di paubuk tu ulaon paborhaton amang padita resort amang rumah pea doho mangozak ko padita resort nai baru amang padita aruan tabi sian amang presesta naung leling di buhul tikinasida tu HKBP hatopan ulang tahun sadarion huriai jala tuani mau ulang tahun ni asa au tu son las roha inangamang tapayuti ukma hatani debata uzaha tuhita di Jesaya bidu onom ayat sada saharo di ayat walu songonoma dido disi pangukapon taringot tu hamuliaon ni Jehovah di tahun hamamate ni Raja Usia huida Tuhani hudul di atas habangsa natibbo jala namar mulia jala akarabuni paheana manggohi bagas joro jongjong di atasna suru-suruan serapim akan amarhabong onombe dua makukupi bohinasida dua makukupi patnasida dua makabakon nasida jala marsijouan manasida songonon Nabadia do Jehovah Zebaot gok hamuliaon na liat portibion jadi humut talma aka ozahan ni tiang sian suara ni nama jou jala gok timus joroi dungi hudok ma marjea maau nunga mago au ai zolma parbibir naramu doau jala di tonga-tonga ni bangso parbibin naramun ahu maringan ai nunga di ida akamataku Raja Jehovah Zebaut dungi habang masada sian aka suru-suruan serapim madapotonau jala di tanganna sada batu arang nagara Nabi nuatna sian langgatan dohok gacip jadi di jama ma pamangaku jala didok idama odo nama jama bibir ni pamangammu paboa naung ni ucat utangmu jala naung hinukupan dosam dungi hubegema suara ni Tuhani nama dok isedo suruoku jala ise pardalanan nami jadi nikuma disodo au suruma au ima sahat ni turpukta inangamang hurian itu hatta nuaing masuk mahita tu minggu Trinitatis hasi tolu saraun ni debata di paubuk tu topik ni mingguta madok nabadia do Jehovah Zebaot laos di patuduh homma di pajouon ni si Jesaya marhite Tuhani di masa ni molotazaha di ayat sadai 5 tahun hamamate ni Raja Usia
mangulama hira 52 tahun lelengna si Yesaya. Inang amang jala di deretan niaka raja-raja na niadopan ni si Yesaya, boy taida mulai siap pemerintahan ni Raja Uzia, Yotam, Ahas, Hizkia, Sahatu, si Manase na 52 tahun nak kaningani taida madisi na barzolo partikiani masa-masa genting, masa-masa keadaan ni bangsa Israel na kacau balau, amburadur di sudehal, di politik, ekonomi, sosial, akaparsauran, lumobi di parugamoon. Di politik taida dung maruzung si Uzia nunga benang akaraza hati hai mempertontonkan arogansi, tamak, rakus, mauas dihuaso, hidup dalam kemewahan tanpa peduli tuaka na mehmet imana masa di bidang politis. Di parugamoon inang amang ibadah-ibadah diula holan rutinitas sabing dangarong be persitutuon songon persitutuo tahun. Amin. Marsitutu do ita na maribarokan inang amang akan amarkurna kaning 3 hali imula-hula latihan taulak ko josalinari sipata margere-gere do akka perkurikan ido hata-hata nai ma annom ma no nai inna artina isi adora so tampil di son zolo latihan do dang songon parsitutuo tai parsitutuon ni aka na porsea di hati hai anggo halaki si paula-ulado ido bainna molotazaha di bidusada ayat tolu di do disi di tadalobbudo napuna ibana jala di boto halode panggagatan binahen ni tuanna ala yang go Israel dang tumadda au jala dang marroha bangsoki posaroon lembu mengenal pemiliknya tetapi Israel tidak, keledai mengenal pulungan yang disediakan tuannya tetapi umatku tidak memahaminya. Setabi rupani ngau jago lebu dohok keledai ibadikon akasiuto Tuhan hati hai ndang bino tu bio jala molo tauduti musenang akapelean na pinasahat nasida tu debata tongdo holadalan nasida dirazumi laho menyogok Tuhan ido molo tazaha di Yesaya sada ayat 10 sada sahatu 14 ido do disi rupaning tudi hakku do hinarea ni peleamu ninna Jehovah di ayat 10 tolu unang beda dati hamu mabuah pelean si panganon somarniula di ayat 14 di hagigi horo hakku do aka poltak ni bulat dohot aka tiki pari raya umuna Tuhan berkata jijik dengan ibadah mereka ala yang go ibadah ni HKBP lumobi noaing HKBP si hagu lisok kita dohot wide sonarong par pengembangan arong par indrakasi
hurian ni hubasan yamang padita arwakian do par distrik alasar distrik do amangon au matong do amang MPSD anggo ibadat tahun dauro sian saya sada ayat 10 sada 1 paton lomono rohani de bata amin sampai 10 halian non amenon baru ma amen na tutu tapa ujung ma jamitau jadi saat 2 jam sero inang amang ima di parugamoon ini yang Tuhan lihat di kehidupan sosial ekonomi terjadi do kebobrokan moral, kerusakan mental dari semua kalangan masyarakat, pejabat, penguasa, pemerintah. Tidak doi di bidu 5 ayat walu 1:20 jupak kita do disi di bidu 5 ayat walu di do disi marzea mazolma aka pariterite aka bagas di parapet hauma tu hauma perampas milik orang lain ala marhuaso ibana imana masa menyerobot rumah demi rumah. Di ayat 10 sada mereka bangun pagi-pagi ninna disi marzea mazolma akana sugut hehe manuguti mangeahi si inumon napang dungo manugut pitor mangalului minuman keras hudul-hudul sahat tu borngin hari. Di ayat 20 museisi buita ida inang amang di kehidupan ni ekonomi sosial kejahatan itu pola do dirok denggan jala kebaikan ini adalah jahat dibalik haholomon gabe hati uron gabe haholomon yang penting sama-sama enak tabui yau tabui ho imanatikos molodang denggat diau menurut toringgan pertahankan perjuangkan hacur petaho tarsongoni mai ke persekongkolan dia ka ngolu di ayat 22 songoni nang diuruk namuse itulah yang terjadi. Jadi tung apalah kacau balau do di masa ni molo didok nakaning inang amang di tahun hamamate ni raja usia amburadur penyerobotan anggohita isiagulo dao uida dititingi ibatu pado kunjungan tu panti asuhan itu kan adong namangalehon nabui tarbaisa unang pola nanilion ni halak diurusi dari bana mah nggohita ison wida ibai disi on neng borhak ma tu panti asuhan hiji itu tahi parataro ma mana ngamenya di alai panti asuhan baru tu elim musainna inang amang di tonga ni ada nasongo ni situasi ni masyarakat na bobrok lumlam kacau balau dan arong bedina sida mangulahon hati goran ni debata di keadaan nasongo nomma si saya di jauh debata lau patupa pembaharuan perombakan total ngoluni na porsea di debata ima jamitata ayat sada sahatu ayat walu di son jala didok disi dibuhai do hata di tahun hamamate ni raja usia pasa pola ikop pamasu konon teraharu naneng dohonon ni tahun hamamate ni raja usia on
Buasa pola ditonjolkan hamamate ni Raja Usia. Raja Usia masai rikodo di perkembangan kehidupan harazaun Israel. Jala kurang persiasaran di masa ni si Raja Usia on na 52 tahun liling na si Jesaya mangula. Salah satu adalah masa Raja Usia. Raja Nabi Jaksana, Nabi Suk, mamareta do dengan jala sai toktong mangalului Tuhan ibana. Jala saleleng dilului ibana Tuhani molotazahan di bibeltai nangamang sai jupang do ulau ni debata marhite pakobasion pemerintahan dia. Dan habisuhon na menonjol bagi rakyat yang dia pimpin, bukan kehebatannya yang menonjol, tapi orang merasakan ada Tuhan bekerja melalui pekerjaan Usia itu. Tong do berenungan inang diau Jepang ni zolmana manada na Jepang doho tahu do pe adong debata mangula diau padita au ama au ina au Jepang ni gelekku do penang dihilala mangula do debata dia mokon, mangula do debata di inokon, unang-unang lam jaya au lam hebat au lam jago au alai di ida humaliang hadiriokku doi dang hadirion ni debata ido nani do ne uban na dibai di so di tahun hamamate ni Raja Usia. Sudah iparateon ibana, tapi semua yang dia perhatikan itu menghadirkan ulau ni debata dihilala ulau ni debata di pemerintahan ni ibana. Pola do satu bidang militer. Ketika dia menyiapkan tentara dengan senjata-senjata jitu, mampu membangun benteng-benteng pertahanan secara strategis, secara historis, dijelaskan semua itu adalah karya Tuhan. Alai inang amang di ujungnya dia melakukan yang tidak benar di hadapan Tuhan. Dang dilului ibana be debata, bahkan posana di ujung ningoluna dia mengalami penyakit kusta. Jala di ayat sadabe satu ayat 4 dipatudu debatama di situasi nasongoni na kaning na lumlangi dipatudu debatama sada parnidaan ni hapor seaon penglihatan rohani di bagas joro tusi Jesaya Roma parnidaan itu si Jesaya di masa ni akan amasai dipatudu debatama hadirionna bahwa Allah duduk di atas singgasananya yang tinggi. Itu disi ulusna pakaiannya meliputi semua bait Allah, dikawal malaikat serapim, dikawal malaikat serapim dengan 6 sayap. Mangedehon Nabadia do Jehovah. Adong pamuziot tu debata ini na songon kurni ama eksauri do tayo nakani. Adong pamuzion tu debata tarbegi puji-pujian Nabadia inna jalamarhitei adong ma muse didok disi Goktimus joroi anggoison mared di pungana meksau di pola rekok Goktimus ada ngapala songon bobrok ni ngulu ni nasalpui anggohita sudi goktodi do ison amin. Udu dai nangamang di ayat 5 ahado respon ni si Jesaya di parnida ni aporsiauni marjea maau innaibana nunga mago au perbibir naramu doau maringanar doau di tonga-tonga ni bangso
par bibir naramun ninaibana. Itor di paadop ibana hadirionna tu debata namarnida dang tuk au mangidom. Tortarida do panadayo diri di kerendahan hatinya. Dang itoro ibana ai di hati hai ibana namana tardok nasatia tu Tuhani, tapi dia tidak datang berkata, Tuhan lihatlah umatmu banyak dosa, alairang dibahas ibana halak isi do na disuliki nibana dirina bagas lapatan ni putihan nang dihita alai ala pangusak kono nan non tepola begecian asa atop inang amang. Di ayat onom sahatu ayat pitu Allah tidak membiarkan Yesaya terluput dalam pergumulan kekhawatirannya. Ditadda ibana dirina roh ibana tuadopan ni debata madok dang tawau pasupang dohok hasangapon nabadia nasongonon alai taida maisi nangamang itorodo debata meresponi pernyataan ni si Yesayai marhite lemajjonok suru-suruan itu ibana marhite di tangan nasada batu ahado sada batu arang nagara marapi mo pitor dibain tu dia dibain Nabi Nuak na siya langgata dohok gacip di zama ma pamangaku jala didok idama odo nama jama bibir ni pamangammu pabuah naung niucat utangmu jala nunga hinukupan dosam. Tidak ada yang lebih hebat dari kasih Tuhan ketika manusia itu mengenali dirinya datang kepadanya, tidak memperkarakan kiri kanan apapun itu, alai pitor diukap dipulihkan jala diayak walui didok mamuse disiduk sidungi isedo suruhku jala isedo perdalanan nami. Siapa yang kupanggil, siapa yang kuutus, inilah aku, utuslah aku. Omma inangamang isini zami taon jala laos omman waing suku-sukun nang duau tuhita sudenang. Jala suku-suku ini adalah pernyataan yang di dalamnya ada anugerah adong lasni roha moloi suku do beau isema suruoku molo soi suku beau dang dipakai beau ahamado honoku ahamado honotta alani nangamang arong mapiga-piga parsiasaran si hangulu honotta siat turpuk taon na barzolo taida siang ngolu ni si usiai hidup ini harus tetap menjadi berkat. Tung ditonjolhon si Yesaya do latar belakang ni pajowonna na ni pahubukon tungolu hamamate tahun hamamate ni si usia disi asas yang ngulu ni raja usiaon adong tolu parsiasaran narikot dihita na barzolo hidup kita harus menjadi berkat seperti raja usia. Raja usia natatadda dohok guarna Azaria, raja na pasapuluhon di kerajaan Yehuda, raja na bijaksana dengan baik. 52 tahun ibana mangula masai taruli aman dame makmur kehidupan ninaniu uluhonna dihormati ibana jala mangolu toktong di bagasan hati goran omma tutu si hangolu honoton selagi Tuhan masih memberi kesempatan bagi kita tapake partikian kita manfaatkan hidup kita
Meluarong dihita na memet nang nabalga jabatan apapun itu. Apalagi sa tonga-tonga ni pamerintahanon tapake dalat telau patupahon aka nauli na dinggan tuhumaliangta songon raja usiaon. Napaduahon siapoin na parzului si buatota si persiasaran di ngolu ni raja usia, segala bentuk kuasa, segala bentuk jabatan, segala bentuk pangkat arong do ujungna. Sudah narong haboion narong dihita marujung doi. Songon narong di si usia on marujung arong batasna. Mananga hape ikon marujung. Nuaing ahamana arong dihita. Asa toktong dohoron na tuhita setia di dalam kerendahan hati. Asa tapake na arong dihitai ada orang somarujung lao pasangapon Tuhani. Iro nakaning edene kor inarabu do tae kor inarabu tunggodang basa-basa na binahen nai tuhoin na ingot ma jala haposi pabahen ni Tuhanin na unang lupahon Tuhani itu teh unang lupahon Tuhani karena apa yang kita jalani pasti berakhir marujung do kamanami nanami di son magurang kalansian nakaning molo di ngotamui nang amang di haposomu songo kamion di batu duamu mano eng jongjok kamu marede saya sahak mahami songonon alai bicet sosongonon do behami ni hujok ma ay wala jongjok kamu na manungguli hami do tong yak kano poso pakke tikim sugut songonon do ipe molo songoniati ay nasosahat do iba umur sekian itu tertebak langsung tubuh napa sogit seni matu surgo ibu ado tuhuta ibu taro ulaun adat nain nanakane bisa saja tak taboto gudang nuai nginang amang perhelado padita pangula napeak di atas purumanna ruas masihol pakyau Tuhan moloi leo kohai pasokku baenokku narumenggan ninna tuhita buidu pitalakahon aha baenokku aha batu baokku aro binabui Tuhan ido persiajaran parua Hussein na parzulu po ini nakaning sangulu ni si usia napatuluho persiajaran sian raja usia kuasai diri agar tidak dihukum Tuhan pada akhirnya rasai diri tidak nakaningan pada akhir hidupnya raja usia ternyata tidak mampu menguasai dirinya dung lam sahat ibana di dolok-dolok ni hasangapon nai itariko do Tuhani dia terpengaruh melakukan penyembahan di bukit-bukit pengorbanan mempersembahkan dan membakar korban-korban di bukit-bukit. Itu sebabnya dia harus dihukum oleh Tuhan. Tragis do parmatena di 2 Raja 15 ayat 4. Penyakit kusta inanakani. Sada raja hati hai ima sahih ni pamatang nalea ikon tu sada raja mai songgok alaniaha taksitia ibana tutuhani persiajaran doon nang diau nang dihita asabui hita menjaga diri menguasai diri menghindarkan pengaruh-pengaruh jahat terutama merusak kekudusan Tuhan di dalam diri kita lamarong diau lam tarida lam sodinggap parangeku parsaurakku lam hebat di tengah-tengah dunia ini lam tadi hadirioku
dang hadirion ni Tuhani dipaingok mahita inang amang asabui menguasai diri dan tidak mendapat ganjaran hukuman Tuhan seperti usia di akhir hidupnya itu tadi. Dipaingok ma hita disi. Napaduahon inang amang si putih hata sian jami taon mari tajaga ma habadiaon bagas joro ni debata. Di bagas joroi si jesayai Roma suru-suruani madok nabadia do Jehovah Zebaot. Di bagas joroi di Zouma di masa ni turpuk tahun fungsi bait Allah itu dipercaya sebagai tempat kehadiran Tuhan. Alai dang dijaga bangsa Israeli bei habadiaun nei iro banaro ibana patuduhon marhite suru-suruan itu si saya dang dijaga bangsoi benang nung abe sega nung abe najis. Fungsi bait Allah dang be inganan hataridaan habadiaun ni debata dang be habadiaun kemuliaan Tuhan, moral para hamba-hamba Tuhan waktu itu, moral para penguasa-penguasa Israel hati itu waktu itu bobrok ngabezat dang betikos alani ibatuduo debatama dirina tusi Jesaya. Allah hadir dan menunjukkan kuasanya, dikawal dengan penampakan niaka suru-suruan serapim onom habonga inna. Sudenai paingoton si Jesaya bahwa selama ini Allah sudah kecewa dengan sikap Israel yang tidak lagi menghormati kekudusan bait Allah. Sampai-sampai di debata anak kandingan di ayat di bidusada ayat 10 sada sahat ayat 10 pati dang diau bei magi giau tu si unang buat peliammi sapeninna. Di zaman Yesaya fungsi bait Allah tidak lagi dijaga kekudusannya, nunga diramuni nasida alani inang amang. Mari kita periksa bait Allah kita. Atikdo nunga morot habadiaon ni debata siap bagas joronai dia ma bagas joro ni debata tai adong dua na barzolo dirit taon hati kita hidup kita songon nahina tidak kondisi Paulus di sada Korintus 3 ayat 10 nomi. Tidak tahukah kamu bahwa kamu adalah bait Allah dan bahwa roh Allah diam di dalam kamu? Nama dok nabar zolo bagas zoro ni debata rohakodo audo alanita jagama bagas zoro ni Tuhan nabar zolo on asa badia asa unang sega tapasiding aka praktek-praktek ngulu nama ngaramuni rohata nama ngaramuni hadiriota di hadapan ni debata. Mari kita jaga dengan selalu disuguhkan firman Tuhan. Tang terjaga hitaon molo tapakke do pikirat talau mangadobi saluhutna. Murado roi pangelani portibi. Alai molo sai pakulingi hatani debataro on ganu pari ganu manogut dang holat di parmingguon dang holat di partangiangan semiama disi. Au sai wingot do ya husami tahu di son tiki ikarya pe bangunan dope au hamu resok nami unang lakkaho salakas ya bilu ni bagasmu so zolo makatai debata tuho unang puka ulaumu samemme ni memek na saliling somartangi ako pasahato tu debata nonsen ketika itu tidak kita hidupi dang tarjaga hita habadiaun ni debata ibagasan nguluta tak terjaga hita alan imari
kita menjaga di sana. Bukan berspekulasi, memberi argumen, memberi jawab terhadap orang yang menghina kita. Tak pula rikoti, tak pula rikop membela diri ketika kita terhina. Tak pula rikoti ketika kita difitnah, tertabain argumen. Tang rikoti, idamu ma Tuhan Yesus. Ditiki gorang di pasukuton si Herodes doho silatus tuibana saisip do Tuhan Yesus. Yesus seolah-olah tidak berdaya. HP sebelum ni mana pasupang do si Herodes do silatus parpuri ipado muimana no pinggol ni tetara nama nakup ibanai. Sebelumnya dia bisa menghardik badai, bisa tenang. Pamalupon namar sahid, pahehehon namate. Tapi ketika diperhadapkan dengan Latus dan Herodes, dia terdiam. Ada sesuatu yang mau disampaikan, diajarkan kepada kita. Ainang dia lusi Tuhan Yesus pedaung lapatan na ikut cauk do na di rohani si Herodesi. Saya sukuni bana, saya sip Tuhan Yesus. Datuk subui diutam. Ditutup setiap pamangan ni si Herodes. Boy do, boy, Tuhan diam. Dan di dalam keberdiaman Tuhan ingin terjadi sesuatu kejahatan bagi Tuhan. Alai laos di parhohom ni Tuhan ido marhite hasahaton nasinak kapan nai laos ido parhitian ni debata patuduhon harazonna. Kita juga perlu menghidupi yang demikian, menjaga kekudusan kita itu dengan lebih banyak Tuhan membela kita. Dapola alusakui nairo ni halak i Facebook. Dapola alusakui mabain argumenau. Ngalea au adong gusto ni nangamang di medanon wai. Merasa ibana dihina dang boy ikut surero para larui opat tali minggu ikut dititikon di jolo minta maaf puri itu awinna. Ayo bak. Dangasan aduh sah surat natu distrik Bagas Joro diritau molo istilah ni pad ditata naneng diuzakon igung nga beboy manujangin na idu jamitana molo kantor distrik ya igung nga ida alo ahanay torina inna buti boy tujang jol mado baru no ingon boy tujang inarako habe praktek ko nawang pad ditau ma inna buti. Inangamang mari kita jaga kekudusannya kepada Tuhan, dan ketika itu kita bisa bertahan ido parhitean pakeon ni debata pasauton lomo ni rohana dingoluta. Amin. Abigali. Napaduahon Bagas Joro, napaduahon ima gereja inganat tamar minggu marsaor marpungu parjupangata parsaorata doho dongata doho tumaliangta. Buado parangeku, buado ngoluku, buado hadirioku. Jangan ceritakan Alkitab, jangan ceritakan Kristus hanya sebatas supaya orang mengerti dan menguasai firman Tuhan. Pangula, parhalado, pasahat barita nauli, alai kobui do nang Jepang ni humaliangi, Jepang inau bigisai, arong di bata diau. Aong debata di nguluku bukan untuk hanya sebatas menambahi ilmu pengetahuannya. Dang lau manabai parbinotuan na taring tuhatan di debata lam tabba parbinotuan na lam malo berargumen. Dang disi ido na pinaturu ni si Jesaya na kaningani hohom do ibana pitoro do ibana di paro do dirina tu Tuhani alaro nama nabadia tarida siapa koba siota ro adong wirok nabadiai hola ro nabadiai martimus main nadi marasak ma martimus ada dampak kehadiran Tuhan kekudusannya danggawe sumber konflik alai sibuan aka napatoguhon ruas ni huria kaparhalado songoninang aka ditonga ni bagasta
Ketika dikatakan menjaga kekudusan Tuhan dalam diri kita, itongani bagas ta ama ina songon urok nakani-kani. Ketika terjadi tantangan dalam kehidupan, buido penang dihilala anak komu. Anggu amu konga metuaon. Hola selak kami pero lau marpehadi tulansia amang tahe. Naluba do horwa Tuhani majuwon inna rupani. Aletong musi didok semangula do Tuhani di somba opukon innati. Itu kan inang semangula do Tuhani ba inna. Di ida musi kapar haladuna. Toktong majaga habadiaon ni bagas zoroi. Jupang ma pasu-pasu ni debata songon parsahat ni pasu-pasu ni debata tu si saya batauhon ibana mangulahon ulau ni na patuluhon pangazarion si hanguluhonota tuk pegurang hahurangata tung petardok pardosa hita. Jangan putus asa karena Tuhan memberi kekuatan bagi kita. Ido edenilan sayati duk sonang rohaku ibai Tuhani porsukpe hutau di son tau mana porsuki memang si tau nondoi daktar pasidingi teologi ni hagabi pero madokoni tau ma na porsuki daktar pasiding anggona porsuk, tetapi di dalam itu semua ada Tuhan yang memulihkan. Bergumul mahita diakah hurangata ditiki ipaharap pita tunaro Tuhani ay molongaro menampakkan diri Tuhan di perjanjian lama. Tentu ada yang mau dikatakan hanya satu, yaitu perintah untuk memanggil dan mengutus. Ido molo di pada narubi ketika Allah menampakkan diri jengai boto si saya naeng juwon na namai. Itu teologianya. Sehingga ketika dia tahu Tuhan mau memakai dia, anggo barzolo na niulani mana ahado manada diri nado hahurangan nado jala di hahurangan nai dang di banai dalam lau majua ulaun nasian Tuhani masalah nuaing nagurangan zolma jupang. Justru sosian hahurangan na, justru siap pasu-pasu narong di mana terabet ibana tupat jauh ni Tuhani dak sanga au tuna marminggu benang dak sanga au tiki marhasohota di mana semartangyang ileu madiau Tuhan perbu ini vortian dung di leu Tuhan ini perbu ini vortian pasu-pasu di mana las imu sesi delen na mado dangarong mangarorot di bandang marminggu awin na horasma. Itu lebih parah lagi laus pasu-pasu nani leu ni Tuhani ibai si dalian barang bino tu bida ay hola alani gudang ni ulaon na alani gudang ni irazumi doi pasu-pasu sa Tuhani sampai suarong tiki na bijabu Senin satu Sabtu ibana kuarizo memburu dolar hola nari minggu na matiki kuarong isangahom mamangarodam abina hukucek-kucek maasa mulak gereja non holan mazomuron na maasa sanga koring ugoso ale marsuko musika rezo dawina Roma tu gereja hosa-hosa terlebat. Mungkin doro Tuhani mandok Roma hamu tuau akai pasu-pasu damang inna. Itu yang dikatakan marhite turpuk tahun amang inang. Alani ahanabui ketika dalam hal ini aku tidak bisa apa yang bisa dalam hal ini. Ketika dalam hal ini aku tidak bisa apa yang bisa ku kerjakan hal ini. Ido nama jaga habadiauni bagas joro. Bano parana dung sek di siba keparange di huria Jupang anggo sia gulon sona swarong do besa tu distrik ala memang danga dong saya makatai makapanitian ne kan ay sabino to amang ipersoal homon ne ipersoal honan hape nama saya tiki pamiliton soolo dung terpilih na asing gabi holan namang gauri inna anggo so danga dong ikan amin ngabi ga amin ni ina ngamang laos di pajowon nasongo ni manuaing hita majagaon habadiaon ni Tuhani
dinanilehon ni Tuhan ni do betu hita tiki utuslah aku setabi dienet sian hata hebir skalak namar lapatan. Dia yang sudah mengenal diri di dalam ketidakmampuan, menempatkan dirinya akan Tuhan mampukan, maka dialah yang akan berangkat dipakai oleh Tuhan, dan melalui pekerjaan dialah songon naudok nakaning dang ditongo si Jesaya skala hola lau pabuahon ngamar dosa ho ngasalah ho ngabobroko dang ineng pabona dang naing hola patorakon odo dalan ni debata dakolani inilah aku utuslah aku ni naibana di si skalak namar lapatan. Dia telah mempersiapkan dirinya untuk tempat Tuhan berkuasa dan meneguhkan orang-orang untuk mau berjalan di jalan Tuhan. Sutung lau hita hola patorang torakon, sutung lau hita hola pabuah-buahon, sutung lau hita hola laho patuduhon dalan ngolunai si Jesaya iro na pinatuduna gabi dalan ngolut taima inang amang tapatudu dalan lau patupahon aka nauli narenggan ibagasan ngolut tasiganupari dalam kondisi apapun tidak menjadi alasan untuk tidak berangkat. Bangku songonau mamereng setabi ala wili sodone tutui amang opung pratiwi meila luiba mamereng amangon urok majoru paning ala saya ini payutihut media sosial bawuluro opak namar habok ni roha sadari itu opot bahabe au padita ialah pitu poda tohonakku serepe siras warungdo terulau narohaku rupani. Dan itu menjadi bahasa neng huanologi hotusi inang amang. Pelayanan itu mendorong yang lain mengenal dirinya dan berangkat untuk melakukannya. Skala utuslah aku. Huidang ngoluni dongan di batu panauli hupa adop tu diriku jala tarojar aulaho patu pahoni tung pedang terdungdungau songon napi natu panai ido nani dok nadison inilah aku utuslah aku jala laos di paubuk muse inang amang marhite ulaota sadarion imana pawarhaton amang padita rumapea manguzakon amang padita aruan lam ulima pakobasion ni napinaborhat lam ulima tong ulau pakobasion itongatonga ni resot medan opaton amin lam uli dalam artian dihilala do penang arong do Tuhani di bagas joroon marhite ngoluni akka pangulana ngoluni ruasna anggoi tormalla sakma jadi amang padita rumapea zono do boido molo masiol hamu lautu siade boido masiol hamu manaruon natabo gosen boido be gobut amang padita arwanon dua halima mangon uluan huria imedan pagaran ni pardamiakyan indrakasi pitor hatok do halakon dua tahi gereja ipasongsong lao resort pitor resort mahuriai di masa ni amangon pidda musisya uluan huria di pengembangan tong muse songoni itu resort ba mudah-mudahan dung dison sutungi baik kamu persiapan distrik alanga resort tong mamar resort tu distrik 10 Medan Aceh ai dua uluan huria ida ibolus borha yozakot disi ulan huria borha seni padita resort di Indrakasi yozakon uluan huria pengembangan borha seni padita resort ba yozakon ano disop padita resort sutung borha gabi parese sinaraku molo pareses pe unak pola joitor persiapan reso distringona de imajo rupani alanima inang amang
Naing ma toktong zupang jalang ulut tahun hasahatan ni habariau ni debatata taruli mahita ihata ni debata laho makanguluhon haluauta songon naniro ni epistelta nakaningani naung dihamuna do inna isi bariro naung dihamuna do inna baru tahe ayat 10 tului naung dihamuna do hanguluan saliling lilingna nunga dihita be hanguluan saliling lilingna borhak mahita mangula makanguluhon hanguluautai marhite nasai ngulutaon hasahatan ni habariau ni debata amin martangiang mahita Jehovah debata amanami para siroha na sumurung di bagasan Kristus Yesus Tuhan si hokopami moliate dihatam naung saor tutonga-tonga nami hanguluhonon nami ma ngulu habadiau mi marhite panuturiommu sayhu ukap pami ma rohanami inganan hasahatammu inganan ni huasom mangulahon lomo ni roham alani Tuhan hupasatami hibul ngulu nami tutangammu nabadiai Tuhan debata nami pasu-pasu ma huriam hakabipi resot medan opaton seyagul songoni nang hakabipi anugerah toktong parmudu aka program naung ditotopon itong-atongan ni huriam na duaon asal lempat tibulhon habadiaom ma pakobasio ditong-atongan ni huriam hakabipi siyagul hakabipi anugerah pasu-pasu sudi ruas ni huriam Tuhan mulai sian danak nama gudang na toras na tua-tua nang akan tumua perhalado na pinararmu panitia sudi matahe ali Tuhan asa mangula-ulaon dituturi todim na badiai sai pazupakon nang akasilas neroha asa molo zupang pe na mangarsahi sai huhilalahami dope adong gugu na siyako Tuhan hubuah kami di tangyang nami keluarga na marhabot ni roha siya tonga-tonga di huriamon naung jumulu maruzung ngulu na tua-tua na sida homa na mga puli suri keluarga tusuluanon pasupakod dohot aka silas ni roha nang aka pertangyangan na pinatupam ni huriamon siyan sektor weksada sahat tu wek 10 sudi nang Tuhan dalan mamuji goarmu dalan mamio habadiommi papatarhon habadiommi mayali Tuhan gabi lam margugu akaruas ni huriam patupahon lomo ni roham dinatongon jupang akan namarningot ari hatutubu ulang tahun kelahiran songoni nang ulang tahun pardongan saripeon ibagasan sa minggu manipat 7 luanon Tuhan debata nami say homa mangalehong gogo hahipason marmudu nasida marsada-sada nang songoni pardongan saripeon nasida asa say toktong pazupang dohot asini roham mangula-ulaon hobar tulomo ni roham toktong gabi hasahatan ni lasni roha na siya koy kudang akasakap na uli na nang sipatupaon ni huriamon lumubi may ditiki na zonok ima pakobasyo diakonia manopot akadongan nami nasopot somarama somarina marhite huriamo pakyommu pati bulo na razaonmu asama si beta-beta kami ali Tuhan aha nabui terbaik kami
tarojar rohanami manupahi ulauni gabe godang taruli marhite pakobasion ni huriamon nang aka parhobas di ulauni ali Tuhan sehoma nama masu-masu saluhutna Tuhan debatanami diobason paborhaton ni huriamma naposom amanami padita rumapea rabdoho keluarga manguduti ulaon parsuruomu tuhuriam HKBP Resort Medan Helvetia borhat nasida si Resort Medan Opaton pasu-pasu akan naung pinuka ni hobasan nasida lam uli saluhutna ali Tuhan nang amanami naposomipe pabor ma ibagasan hai pasol las neroha na seko manguduti ulau pakobasyon na posom nanaing diuzak kon di huriamon di resoton amanami padita aruan Tuhan gonggom manasida urajumi hamisan haporsyaun nami di pararho nasida mangula di tonga-tonga ni resort midanopak sayagulon kapakobasyon nang mardalan lam mangerbang marhite haroro nasida itonga-tonga ni resoton sude ali Tuhan kakategorial na adong itonga-tonga ni huriamon songoni nang aka punguan kur pakke mai Tuhan hasahatan ni habadiaomu songon harorom tu si jesaya papatarhon hadiriomi papatar ma nang hadiriomu tu sude nang aka kategorial nang aka punguakur marhite ulaon program nasida itonga-tonga ni huriamon saat dihomahami Tuhan dinanaing marujung ulaon nami sadarion toktong tuho hupasahat tami asahoma namar muduho kami laos songoni Tuhan homar muduhon nang akadongan nami nasubuhi rap dohot tami lumobi alani hagaliun ni pamatang di parsahiton laos songoni lumobi naung leling piak di atas puruman na dang tarlakahos saro marsaor dohot tami dang tarlakahos samang ulaulaun soala ni hatuaun torop akka dihaposo odope peak di atas pudumanna dang targuara kami nasida bersada-sada alai homa Tuhan nama dauni nasida pakulingi Tuhan asa hisar rohana hapor syaonna hilas mangaranap tuho mamio gogo syakko ali Tuhan mamio hahipason na syakkoi asa tangamu nabadiai nalabok nagok huasoi surduk kom mabubu sahit siapa matang apeho tangami mamasu-masu nasida mangalihok gogo nang songoni mamasu-masu si panganon si inumon ubat na pinarsaulihon na asa molo tunga dong siya tonga-tonga namion na luza pature-turehon keluarga na tongot di bagasan hagalion ni pamatang pahisar todina asa jupang gogo patupahon haulion itonga-tonga ni nguluna si ganupari jalo matang yang namyo Tuhan asima roham dihami marhite Yesus Tuhan si hokopami martangiak kami tuho amin tapasahat piliata